En Martin, þá er það íslenska landslið aftur. Hvað búið langt síðan þú varst með íslenska landsliðinu í verkefni? Það er nú ekki svo langt síðan, það er hvað, ár? Ár síðan? Já, við unnum Ungverjaland heima og töpuðum á Bösser í Tyrklandi. Þannig að þú veist þetta, fólk heldur að þetta sé lengra örugglega því að síðustu svona 4-5 ár hefur þetta verið, já, hef ég þurft að horfa á flesta leiki upp í sófa eða annaðhvort af því að maður var meiddur eða fekk ekki að taka þátt. Þannig að já, mikil tillökkun í mér sérstaklega að fá að koma inn aftur og vera með liðinu og þetta er svona skemmtilegustu mómentin. Það er að hitta strákarna og svona brjóta kannski tímabilið aðeins upp og hvað náttúrulega ennþá skemmtilegra að það er svona mikið undir sko. Gaman fyrir þig kannski líka að íslenska landsliðið ákvað að fara í eitthvað samstarf með Alba Berlín liðinu þess að þú tviliðið og þín heimaðalli. Er þetta ekki svolítið skemmtilegt fyrir það? Jú, þetta er svolítið skrítið að vera hérna, ég viðurkenni það alveg. Þetta er svona að þú myndir flytja út á land og fengir allan grunnskólaðinn í heimsókn og í vinnunatíðin og þurftir að ákveða hvort þú ætlar að sofa upp á hóteli eða heima hjá þér sko. En jú, bara hrikalega gaman og gaman að fyrir strákana að koma og sjá aðstöðuna og svona og fá að upplifa aðeins Berlín og þú veist, Elvar hefur aldrei komið til Berlínar þannig að það er gaman að geta sýnt vinum mínum hvað maður á heima. En ég verði bara gaman að mætti vera aðeins heitara, þá er þetta fullkomið. En aðeins leikjum tveimur nú, ég meina þið hafið gert gífurlega vel í þessari keppni eins og reyndar síðustu undankeppni fyrir heimsmeistaraflokki þó að það hafi ekki alveg gengið upp en haldið áfram bara að vera virkilega flottir og í þessari keppni, ég meina þetta er ykkar að tapa ekkert, ekki tilfinningin. Jú, hvernig að fara inn í þetta svona? Já, það er alveg rétt sem þú segir, þetta er náttúrulega, þetta er bara í okkar höndum, þú veist, og við erum náttúrulega búin að koma okkur í þessar aðstæður sjálfir með bara frábæri spilamennsku og ég held að það hafi svolítið hjálpað okkur í þessari undankeppni bara óbragðið sem vorum með í munnunum eftir undankeppnina fyrir HM. Þú veist, við vorum náttúrulega bara grátlega nálægt og í einu skoti frá því að fara á HM þannig að ég held að menn hafi notað svona óbragðið í munnunum og svona hungrið eftir það til þess að gera eins vel og við gætum í þessari undankeppni. Og í þessari undankeppni höfum bara verið frábærir. Þú veist, við vinnum Ungverjaland heima, það var verkefni sem við þurftum að klára. Förum til Tyrklands, töpum 1, þú veist, já, á Bösser sem að þú veist kannski við áttum okkur ekki alveg á hvað er stórt afrek, þú veist, liðið sem að þeir voru með, bara leikmannahópurinn þeirra á þeim tíma var frábær, bara leikmenn sem eru að spila bara í sterkustu liðum í Evrópu. Og svo förum við náttúrulega heim til Íslands töfumótið í Tölum heima sem var kannski mesta svona kjaftshöggið, en svo bara svona komum við öllum á óvart og vinnum þá úti og við erum bara að sýna aftur og aftur að við erum bara frábær körfuboltaþjóð og erum bara mjög góðir í körfubolta, vel samstilltir og með svona, hvað ég var að segja, púsl sem að bara koma vel saman og kannski mín svo þátttaka að koma aftur inn í þetta er bara að svona, já, að bara að taka ekki ómikið pláss, heldur að bara svona, þú veist, komin í það sem er búið að virka og bara reyna að bæta ykkur við og þessi leikur á móti Ungverjalandi er náttúrulega bara, þú veist, okkar farmið á Eurobasket og það er, maður finnur það er mikil einbeiting í hópnum og allir mjög spenntir þannig að það er rosalega gott að hafa þetta í sínum höndum og maður vill klára þetta þannig og maður finnur að það eru allir á sömu blaðsíðu. Frábær leikmaður, Martin, og fyrir þig leikmann eins og þig að tala að taka ekki pláss. Þú tekur pláss, skilur við, þannig að þetta hlýtur að vera pínu snúð fyrir þig. Já, ég reyna bara að vera eitthvað smá kurteis svona. Nei, þú veist, jú, þetta er náttúrulega kannski fyrir mig að koma og spila með landsliðinu. Það er svona kannski sá leikmaður sem búinn að vera að spila á hæsta levelinu hvað lengst og ég finn alveg fyrir því, þú veist, að menn svona eru já, binda vonir við mann og það er pressa á manni, þú veist, að performa en á sama tíma er ég búinn að vera að glíma við smá meiðsli síðastli svona 2 mánuði og kannski ekki náð þeim rytma sem ég vil vera í en svona er alltaf koma og er búinn að vera eymslalaus núna allan að síðustu svona vikuna, 2 vikur. Þannig ég ætla ekki að koma inn kannski að vera með skjóta öllum boltum sko, þú veist að kannski líka bara þroski í mínum leik sem að, þú veist, ég er alltaf bara orðinn 30 og maður svona, kannski skrokkurinn ekki alveg eins og hann var en ég veit alveg hvað ég get hjálpað liðinu og það er alltaf bara
það sem ég ætla að gera og þú veist, ef ég þarf að taka fleiri skot og tekið fleiri skot, ef ég þarf að taka færri skot þá það bara þannig og þú veist, bara allt til þess að hjálpa liðinu að vinna og það bara eina í mínum huga og ef við skoðum 0 stig, 5 stig eða 30 stig, þú veist, þá skiptir það ekki máli, skilur. Það bara að koma þessi liði aftur í Eurobasket og fá þá að upplifa stórmót aftur með landsliðinu og kannski þá í svona stærra hlutverki væri náttúrulega bara algjör draumur, sko. Kærar þakkir, Martin, og tók ykkur vel hérna. Takk.